Si ma non va bene Non va bene Questa no, che si va Ma quella Ma tu non va bene No, non ha un flash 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 E il maffè ha detto Ok, sono fisici Sono fisici Non vedo neanche il pallone Non vedo neanche il pallone Dunque a spillo è fortissimo Uuuuh E' gol E' gran gol Bravo Gianluca Bravo Gianluca Bravo Bravo Giobbe Bravo Giobbe Numero Oh Gesù Cristo Bravo Matteo Romano Trevisi Numero Bella Questo è gol Oh Bella Giallo Frutta Se c'è un gol così No, no, meno Un po' di più Un po' di più Un po' di più Bello Bella Gaio Un po' di più Un po' di più Un po' di più Se spagola adesso Sperma Un po' di più Che è? Un cinghiale Un po' di più E' o di più Un po' di più Un po' di più Un po' di più Anzoni Che può? E' Lautra bravo va bene bravo peter dai bravo peter oh face no non lo fa bravo appena va bene al posto di? bravo appena maffè maffè guarda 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 ho visto come stava andando